Bubagrano logi rwi nangnai. Kwbangma borok to bujio, logi bo riwi tongo. Kintu baksa baksa borokni bwkhao, kintu tabukbo chwng bubagrano tamni bagwi logi rina klai? Chwng khe chini bohokni bagwi da, na chini thinang, chini thinang, chini cherai khinai, chini busuk bwsarok borok kaham khe tong thangthun. Chwng tabuk je rokom sadok pidok khai tongjakmani, abo hai khe tama tongthun. Aboni bagwi no chwng logi rwi tong. Kintu chini o concept chwng abo, o kok se chini bwkhao chwng sungwi clear ma wngnai. Chwng abo swkang clear ma khainai. Hingke tei kaisa kok nokno ang clear khaina muchungo. Bubagra je tabuk chwngno Greater Tipraland, Greater Tipraland hinwi chwngno je kok riwi tongmani, norokni bwkhao ki abo confuse da tong? Greater Tipraland ki abo sudu vote bwsana bagwi kaisa bumung phunugwi, kaisa demand phunugwi chwngno Tiprasa rokno thogwi tongo? Amtwi hai da nong bwkhao uansuk tong? Kintu o concept bo, o kok bo nongni bwkhao clear wngnai. Joto din ponto o kok jodi swrai swrai wngya khai, chwng bubagrano kubui kubui, bubagrani bagwi chwng thwi maya, bubagrani bagwi jan ri maya, bubagrani bagwi phikung phiyal ri maya. Kintu o kok chwng pura swrai swrai ma wngnai. Chwng tabuk je bubagrano, chwng bubagrani logi, bubagrani logi hinwi tongmani, chwng tamni bagwi? Chwng manwi mungsa manani, rang kisa manani, sujog subida kisa manani, aboni bagwi da chwng logi ri tong? Chini bwkhao chwng ma swngnai. Chwng abo kebo, kebono kebono sungya. Chini bwkhao se sungwi mananai. Chwng tamni bagwi chwng bubagrano logi ri tongkha? Bubagra je thansa hin chirikhok tongmani, tamni bagwi bo thansa hin chirikhok tongkha? Chwng abo swrai swrai ma khainai. Ang nong thani kaisa no sana muchungo, kaisa no koina muchungo, bubagra je chwngno je bini chini bwskango je chini 19 dopha Tiprasa rokni bwskango je demand bini je Greater Tipraland, kintu abo baksa hinmano abo kaisa vote o bachana bagwi chwngno kaisa sobi phunukma se hinwi, kaisa lama phunukma se hinwi. Baksa chongwi mano abo kunu din wngya, abo kaisa source chini Tiprasa rokno thoknani ba 19 dophano thoknani. Kintu baksa baksa borok tabukbo amtwi hinwi uansugwi tongo. Je borok amtwi hinwi uansuk tongnai borok rokno ang bongno swrai swrai khe sana muchungo. Borok India o tongwi tongo. Chini India tam bai choli, chini India constitution bai choli. Mane chini ain bai choli. Kintu o aino swrai swrai swijak tongo. Greater Tipraland manai jadda, Tipraland manai jadda, separate state manai jadda, kintu swrai swrai aro swijak tongo. Chwng tabuk jotono, chwng jotono smartphone twiyo. Norok smartphone no search khainai di. Article, Indian Constitution ni article 2 by 3 o. Chwng ah jaga Greater Tipraland manai jadda, maya jat. Norok abo naikheno norok swrai swrai wngwi thangano. Chwng tabuk norok Tripura haste o saimano, tabuk National Party wngthun, jesa party wngthun, tabuk Tripura o jodi government phainani hinkhe jekuno sorkar saichung phaimaliya. Chwng jotono saimano abo, chwng abo kunu kwtal kok ya. Wansa wngthun, toksa wngthun, intellectual person rok, wansa rokni, National Party rokni joto borok saimano, mane jut wngya khai keb bai sorkar Tripura haste o kebo saimaliya. Agini hai din kwrwi kha. CPM rok 25 bosor, 35 bosor, 30 bosor, borok je chai thangmani, aswkno chai thangkha, saichung khaiwi. Kintu tabukni je jug, tabukni mo jugo kebo jut sara sorkar chai manya. Hingkhe chwng saimano tabuk ekmatro Tripura o ekmatro jotono sai top o tongnai, demand o tongnai khe sabo tong chini Tipra Motha. Bubagra abagwino sao, chwngno nasingdi hinwi, nasingdi hinwi chwngno sao. Tei busuk nasingna nangba, 2022 sapaikha. 2023 ni April May o hwnkhe 2023 ni April May o hwnkhe no chini Bidhan Sabha election thani. O Bidhan Sabha election o chwng agi to, chwng kaisa seat basa chwng agi, chwng joto 20 ta seat basao. Kintu Bubagra tabuk sao, chwng 38 ta jaga basanai hinwi. 38 jaga basanai. 20 ta to tongnai tongnai chini Tiprasani reserve seat. Aboni bade bo general seat tongo, AC seat tongo, chwng aro basanai. Chwng aro basai bo kwplai bo wngnai. Hingke amtwi hai khe chwng jodi samung khai tongo khe, chini bisingo tabuk bo confuse tongkhu. O confuse no chwng clear ma khainai. Chwng tabuk tam hinani, chwng National Party rokno nini BJP wngthun, CPM wngthun, Trinamool wngthun, nini Congress wngthun, chwng sising chabwi tongo chini Tipra Motha rok. Chini o sisingo borok sacha sacha ma hapainai. Borok saimano Tipra Motha no logi naya khai kuno sorkar phano Tripura o tei kotor khai maliya. Tripura o tei sorkar chai maliya. Nong thani ang abono koina muchungnai, tini tamo bujiba purbo tokse ani.